Tumurigereria karibu sana sense mega ya kabire mesemba ya kuren soko ensa emo bia mona soko endra gosangarintwe amono togoska bosia soroboti rwabere hasa matukaega ose ase amatuko aiga obukano nigo bokorrekana kubora kurende ya mateyemo ime yekenyoro gekenyoro gekorwa ase ensemo yabo mwaga mwebunge ya North Mogirange County ya Nyamira nigo bono barabo bagendretene kegwo kyobukano ekibagoteba nororeri kurwa ase chisokoro chiabo bagosanganegeta seni kigagia Nsoko TV nigo bono baburire mponyagetinge nyare ko babwatesena kubasira ero bagendrerie negekoro kyomogusi Urikito Vincent Monda nasangete negati yabwatani kurwa ase ya mateyo na agatwarira ndio robot rukubwati lakini ase gusiyengi mamukungu tare gukuna bukana abagaka bari kubugia naende abagaka banyomete yare ya kangondi ngabya ni abyara kosi beri mabere aho jangaro bami banji bane bari gara ayo bandire gatigati y'emegano amo n'ekingaro ky'omugusi n'obukano obukano obo nigo bokoretwa n'abagusi nabo igo kubugibwa muna sesenchari y'emyaka ya 15 James Mengo Nyancha atoretang'e n'obukano bwari korosi gukurwa ase gituba ky'omotende kyamaye kubekuriyo wamaye kubekukinga isana isatu kamba 8 kingoli isana isatu buko bugerigwa yari korosi gukurwa ase emego yekurukwe yemenyika no yari kubeku yatoba yarosi bukano bwamanya kubikwa buko bwa nebitonto kubikwa arengo bwamana gotera rindi bwasano nukia umuyiga bwanza asama tukabono obukano obo nigo bwarorekanire kugachwa bari abanene kuro bakoro nabo baikereto obukano obo buregasi asama tukamagega obukano obo nabo bwarerio gire omugusi andonsi asomugusi ari gosangerekana nokikere kiarenge kanene muno kubwatania abantu nakoreta abantu amo nakorosie emiyiga y'omogoko abantu basasuka bale amba igo bukano negita ky'omugusi guseke nanda ky'omugusi nokikyari ngo bukano nobubwa ariko toka enyangi yamanya koba ekera abantu bakogese ndagira bagesire ndagira bagocha amu goserekea gose gotongora nobukano bwari kuvuga abantu bagoka batenga yegentu kitari kubura ase kinyangi kinde kyonsi ise kobone cyabana bahuji maguta mutwe ise kobone cyabana bako abantu bakonyoma ngo togoteba ng'obukano negentu kyari kubwatania abantu kara abantu bomanire bagochamo n'obukano bokubugigwa abantu batenga bari babete bagoka ngo bukano ase omugusi bwari koba mbuyo nyangi yari koba ngo muntu tari kunyuma bukano botayi ekero obukano bokubugigwa omugusi nigakonyore sabari enene korwa aria sarure egento boigo akwegokeria abokare obukano nigo bwari kubugigwa amo n'abasacha boka abana bake abakungu tibari gukuna bukano obo eng'encho yae nere igose umojando tulikobo batatige kero ugikubugia nogiri bari batenga gukuna cy'umuragi okonye kwarengereri kero ugikubugi to bugibu y'abantu bagenderere yoko baito moyo igo mundu uri gukwana kire kubugi okubugi ya pakonye otero goteruga okubwatania mangana yubwate pakutabu igabandu kwibundisa kumanyege ndike bokongu amangana arengete gekoro gito nabo takira inyorwa ekero obukano bokubugigwa ine nchera ya moto konyora chisokoro chito nabo gotoinyora buna chamenyete esabari yane uikensemo yabo mwagamo imeyekerenyo North Mogirango imeyekenyoro kia kebariga nigongo soa ase amate ya kinaro chweya manye kwigwira ngabona abana ba kebariga yani abana bo motembe arabyaba ngandoje bagatenga agindoje ngabarenge gatenga so mumuraga isani rokonyoma debi wabamanyi bagoja debi wabamanyi bagoja gererae minto manyege tinge yete amarita bakobata lorire kwambo gazare ele magole razare nere onyore tole magoli kwambo ga onyore tole gyambogo ase amateye nigo nanyorera abasae naende abanyaruka amone amate yabo yonsi abo bari n'omong'uso motindi bokogendereria endere y'amatera oetera obokano aiga nekeoreri kia Daniel Momanyi saisi inche oria morosia amakano naende omobugia naende ngotureni nara abugiria amakano emyaka emenge
egesena jagete korosia narenge omwana omogege ng'wena narenge grade 6 ngagendera korosia bagegara nakore skuru naende bono ngasangi ng'obokano bwasoire nkero yasoire obongo ngachaka bono kobugia ngasangi yasoire okoboko kabisa bono ngonyaka kabisa bono twara bugiria amakano chinga kichinyinge nigo nkomanyigwa buna mumanyi niga akorika na korokereria amang'ana y'egekoro gito ase chisukuru nonya nemeyega ao ya mwanya getinge nabo ngokorosiria obokano naende ngotingere kabisa bokire bokobua kabisa bori bwa egekoro muna bono ninyanchete chingaro chiri chiegekoro koratera naende ngoturani chingaro chiri chiegekoro chisokoro yana ntureinetie muna nkobugia na gotera chingaro chiegekoro nekeewa gekororekana ase omochio omogima mumanyi niga kerocha ase esokoro egento boigo neraenanire gocha ase amanyinga aye omwana oye Cyrus Achoki oyo naende ore omworokigwa ase esukuru ya St Francis Gekendo Senior Secondary nere bwetwekire egeteke nonya kagosoma niga are nokwegena eke na egento kera ase amanyinga abo ime iga amakano twarabugiri naende amakano nororeria rwa chisokoro kuna bono narenge semeli ya Western Matari Viga amakano narabugire baka omwaka oyo eta no twarenge gari national level Meru amakano twarabugire into twatanganite koru esukuru koru kwesibembe junior school Achoki niga komanya buna niga begetomokia eliana kichisemi amonekewe kigyokubugia matera n'obukano ensemo esukuru ono na osanginga okubalance amasomo ekero enkakiria music yewe ikachinsa chirichia games yatogekana nga kurumambi ngosoma kwale chinsa chirichia games wasoka riye kengere kirikia bugire kwenda rende gwachikokora masoezi yago yogo train bune biro bigonchoreria abakungu mbabwate mung'uso bwokubugia na goikang'a obokano korende nigo ekegoria eke kiaorokire omokiobo erio kogendereria matera y'obokano tasira Sarome Kemuntogechi noyomo bwa mateye nomworokigwa okorera amasomo goike diploma kobono niganchete kubugia obokano chabona so gochaka kubugia obokano obokano obo boro bwesokoro nachagete korora buna nkoyana kubugia riria abekire ensene enche nabwata enche nachaka kubugia kachaka komanya igo bono kubugia kabona nimaite nende nabo ngubugia buya sana Kemunto nari nokwegena buna anyore ogosiba samatukankio na bakogendereria kewe eke kiogotera n'obokano kero nanyorera omonto okombata okoboko nabo ngo record nabo ngotera chi functions abo ngo babugeri abasae na abana abanyaruka barorekanire bakubugia obokano amatukaya koreng'aniwa n'amatuka magega ninki eng'encho yaye oyo naende James Mengo onyancha omosi batimaite kubugia obokano ojiere bono na bararetwe abantu baramurigere naende ase ririkare yare kwenda oego blessings nabagaka naende gekwera bintu biri oruji gokibugia kekocho amanyiga emikia bintu kiororeri abagaka togendo toburigereria obokano bwaye tomurigereria ebichara byaye buna bikororekana tomotebe buna goikaransa ekera kobubugia gako na gotara kogenda buna kobwetweka erinde nera ng'a nero yomo bokurugusi ange gusiengima nero ina iguri ntararwa asenkeye Stella Mumanyi n'omwana bwenkeye naende n'omworokigwa bwe class kia 5 na 2 ase esukuru ya Kibariga Comprehensive School igakontebia nere nanchete gotera n'obokano nje ng'anchete gosoma naende ng'anchete gotera amatera y'ekegusi na kubugia obokano Bantu bakare barabia bangaroje batenga bantu bakare nakindo jenga barenga tenga tenga libina kebiwa kemanyimba gocha manyimba goite teyere kerere amito monetinge yanga yeta amarieta bagwaka yanga yeta amarieta na mange yanga karare kwamboka sare yanga kwamuka kabora kyamogero yanga omogaka omonene bw'omochioyo Jackson Saisi Kinaro oyo bwanchete chingero mono nigachagete kubugia egita omwaka bweri bweyamo chimi kianda na 59 buna akoerera nero omonyene Kibariga One Jazz Band egetegie chingero nigagoteba ereritwa mone chisokoro naende nigare n'omogoko eamate yaye negendete gokemesia Kibariga One Jazz Band bakonyora YouTube nondi iye band iri arenge nkuru ya Nyamatoki Boys Band no twagire nyanganate na ko sebete omogere Andrew Gitenyi amo na bande anda ikorua magwagwa arana chitende
agasira igo bono igite ni gianjete mono nonya na borende gite keke gucha kuitira ase sokoro ya amakano nakia korucha makanara amange muna mwaro agaiga akorosiwo nonya na gotire na bongo gotanaro esengenjo na ali sokoro ne sokoro uikanero munyenyure muna bigori bibike bono roderuo ruabeira abana bane babwatiro bachukuru bane no bare bono igaiga no amakana gutuka asengenjo otokorosi esengenja amakana yaro korosi kune sokoro yane Galikia batata, galikia batata, galikia batata, oya ye, oya ye, oya ye, oya ye, oya ye, oya ye, anjong ereng yale, oya ye, anjong atamire koro, oya ye ne koro kere mayo, oya ye ne kinge na kanye bate, oya ye ne mo muranya binge, oya ye ne moro lere maye. Oya ye marale bunago tara. Ye ngaki yalenge. Ye baito ngaki yalenge. Digo vale go tenga livine. Digo vale go tenga livine. Mura banto ngere mura yatwe. Ye baita bamura mangabande. Na rolira bamura moje motwe. Na rolira bamura mangabande. Bune njira yamo y'okwegerera amang'ana arengete mwanyagitinga niga yamateye kuburia okubwatana na mwanyagitinga yonsi erio bagendere kwegerera egekoro gitu ono nje by the time mucha gusangingana akorera skuru ndete gocha kosoa kichingere chia makano chikegusi naenda abantu bonsi baraganyo bosemi igoro yekegusi no bagocha batonyorega twaba bosemia minto mwanyagitinga turasabe ase omogusi gwaika mutu support erinde tutonyore nje yokogenderera muno omogusi ase igo bari batabwati chinguru mwabasira bari wende mubwate kakiaso gwanja kwenyu okobaroro kubukano nigo kogotorokia buna obuya mboro ase omogusi bwatonyoria egeito nabo igo bwamate obosera oboitongo ase intwe igo tukubika chinsorori ase kigukoro geito na ase kigusi geito kurubuna twatebiro kweboyi kobukuya buna chisokoro cyo cyari kweboyi na biri buchokoro cyabwate bito kembirororo buno bukano obu ige bintu bibye bikoro bibo tari bigo dotanga yo bigo tobeka twamanyakana na intu na masucha tole ye kemira gitu ya machita ekero chinga chinyinge chigasaine kogenda atambe kurasa amakano yamate yaro nigigasaine kone kebuna nkwirani yabale chimbaratero chomogusi wetara korosia amakano asobonge nabo igo koyaina na guchia abantu korwa bo magamo ime ya noti mugirango account ya Nyamira nje Vincent Monda.